Kriza je naše kontinuirano stanje, a umjetnost to oslikava, podcrtava i prihvata da je imperativ stvarati uprkos svemu. Kad se već u ovoj oštroj tezi koristimo likovnim terminima, red je da se bavimo i likovnošću. Umjetnički kalendar je bogatiji za dvije kolonije, tradicionalnu i premijernu. A druga kolonija je prva savremena za Brezovaču, planinarski dom Podno Igmana. I ugostila je studente slikarstva vođene profesoricom Natalijom Salihović. Kakav je osjećaj biti oči u oči s prirodom i s tišinom? U 2 dana stvaranja na otvorenom, prvi je bio kišan, drugi sunčan. To je jedan od zadataka svake kolonije, prilagoditi se vanjskim utjecajima. Drugi je prilagoditi se unutrašnjim, stvarati u susretu s prirodom i stvarati u susretu sa samim sobom. Ovo mi je prva likovna kolonija u kojoj učestvujem. Bilo mi je veoma lijepo i drago doći ovdje u prirodu i bilo mi je veliko izuzetstvo ovdje raditi sa svojim kolegama. Za mene je dolazak na likovnu koloniju od velikog značaja. To je prilika da se posvetim radu isključivo i pogotovo prirodi koja me inspiriše. Bavim se emocijama te preko reljefa pokušavam prenijeti svoje emocije na platno, kako preko reljefa, tako i bojom. Svaka boja ima određeno značenje, tog tipa za mene ljubčasta predstavlja porodcu, s tim da sam sa svojim kolegama iz klase i mogu vam reći da je ovo jedno divno iskustvo. Kao student Likovne akademije mogu da istaknem da sam oduvijek bio zadivljen i privučen pejzažima. Pejzaži me duhovno ispunjavaju i uvijek su isticale, odnosno sakrivale jedan određeni arhetip s kojima se mi trebamo povezati. I nije slučajno da su pejzaži u cijeloj historiji umjetnosti ostali neiscrpna inspiracija zajedno sa svim stilskim varijacijama. Međutim, bili oni hiperrealni ili apstraktni, nikada nisu tek prikaz viđenog. Nije više taj atelje primaran, već imamo direktan susret sa prirodom koja se non stop mijenja. Znači svaki vjetar, pokreti oblaka i zrake sunca mijenjaju zapravo prirodu i nama je jako važno da uhvatimo taj trenutak koji će biti karakterističan izuzev svim tim promjenama. Preporučujem svim slikarima da slikaju vanjini jer će tako da najviše autentično postupe u plein air i ući će u taj impresionizam. Preporučujem svakome Igman i da se malo priključe u taj svijet planinarenja i zdravog života. Mi kao slikari nešto pretvaramo u naša dela. Prejavimo se, smo mi kreacionisti neki tu i tamo. Ali priroda sama po sebi je nešto što mi oponašamo, nekad iz glave i imaginacije. Zbog toga kolonija je rezultirala u onoliko različitih interpretacija okruženja koliko ima i prisutnih slikara. 14 slika, 14 impresija i 14 svojevrsnih portreta Igmana. Sigurni su benefiti terenske nastave. A kako izgleda ona uobičajena koja potvrđuje da je Akademija likovnih umjetnosti u Sarajevu ipak zgrada s pedigreom?